Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Октябрь 10 хӏтурых апны магӏны ду зму амшква йрыуу Апсынчӏва Кавказ гӏадырхвитыщтара сквш 80 цӏитӏ. Сентябрь мза гӏашӏарышвта ноябрьдза абзазагӏвчва грипп згӏва йачвызхчуш апрививка рыдыргалырныс лшара рымапӏ. Ауи ахъазла дасу йполиклиника нхагӏвчва тшырзнайырхайауаштӏ. Самбо йгьи дзюдола спорт амастер Хъагӏват Мурат джиу-джитсула йхътӏу Европа чемпионат гӏвхьапщ медалькӏ йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Октябрь 10 хӏтурых апны магӏны ду зму амшква йруапӏ. Ари атшын абашта айсра ду апны Кавказ агӏархвитра йамшта йщаквгылапӏ. Сынчӏва Кавказ гӏадырхвитхищтара сквш 80 цӏитӏ. Асквш 1943 октябрь 10 Лахь Кавказ йакӏвшаз рахӏа йауыраз йгьи йбаргвыз айбащраква рымщтахь хвитра айаутӏ. Ауат мыш 442 ащхъакви агъвгъваракви рпны йакӏвшатӏ. Алдзгӏараква дуузтӏхӏва Кавказ анамыца фашистква йрытта амаль гьамамызтӏ. Кавказ агӏархвитра йалаз швкӏгӏвы Совет Союз афыр хьыз гӏарквнадыргатӏ. Кавказ гӏазырхвитуаз рфырра хвду азырбауата асквш 1944 май азакӏ Совет Союз апны «За оборону Кавказа» медаль шӏыц щаквдыргылтӏ. Кавказ адзгӏадырхвитуаз Совет Союз райсыгӏвчва атенгьыз атшпи йгьи ащхъаква рпны айбащраква ракӏвыршара амадзаква тшрыхьадыргӏвазатӏ, йащтагӏайуата Кърым, ауи йацхъу атенгьыз тшпква ргӏархвитра апны йгӏадрысабаптӏ. Сквш 80-ла щтахьла утхъахта йалгатӏ абашта айсра ду апны рахӏа йдууз апшӏагылраква йрыуа закӏыз – Кавказ гӏархвитрала айбащраква. Ауат йрыуата мыш 442 йакӏвшатӏ. Ашвахьа Орджоникидзевский поселок ащхъахъысырта ахчагӏвчва рсин аныргӏалу апны ахъмаштылра айззара акӏвшатӏ. Йгӏайззаз зымгӏвагьи абашта гӏазхчауата, хъацӏара ду гӏазырбауата йайсыз, зхъа щтазцӏаз гӏаргвалашвахтӏ. Рцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Ари атшын Кавказ агӏархвитра зынцӏраквала йазабакӏыз йыргӏагвалашвахра мшын. Кавказ агӏархвитхрала айбащраква йырзынархаз ахъмаштылра мшы йалан ареспублика аунашвачпагӏвчва, ажвлара уысынкъвгагӏвчва, ареспублика абзазагӏвчва. Ареспублика ахъада Темрезов Рашид йыхьызла дгӏачважватӏ Къарча-Черкес Республика аправительства апредседатель йапхъахауа йтарагылагӏв Чеккуев Хзыр. Сотни тысяч сыновей и дочерей Кавказа ушли. Зкьышвкӏ раъара гӏвы Кавказ йапачвата, йапхӏчвата афронт йпшцӏалтӏ. Атыл йгӏанхаз къарута йрымула абашта ахчагӏвчва йырцхърагӏун, ахъыхчартаква руыхвараква йрылан. Асквш 1943 февраль 17 айсыгӏвчва альпинистта 20-гӏвы Урышв йхъымгӏва ахъыкв йхъалтӏ, анамыца фашистква рбаракъква гӏакӏарпсан Совет Союз рбаракъ аладыргылтӏ. Перевалов Кавказа. Айбащраква метр 3000-4000 йнадзуз ахӏагӏараква рпны йакӏвшун, хӏайсыгӏвчвагьи швабыжта чхӏара дугьи къаругьи рымазлара атахъын. Кавказ агӏакӏра анамыцаква швабыжта йыртахъдзан, ауаса Гитлер рмурадква гьгӏардамыгӏвтӏ. Йхвиту апхъала бзазара гӏархчауата, хъацӏара ду гӏадырбауата хӏайсыгӏвчва анамыцаква аладрыхъвашатӏ. Поражение немцев на перевалах дало возможность Ахъысыртаква рпны анамыцаква раларыхъвашара Совет ры аунашвачпагӏвчва лшара гӏарнаттӏ акъаруква дрымчырныс, Кавказ фронт дрыбагъьарныс. Хӏайсыгӏвчва рфыра Совет ауагӏахъи аправительстви хвду аквырцӏатӏ. Асквш 1943 январь 25-гӏан Кавказ ахчара ахъазла хӏва йщаквдыргылыз медаль айсыгӏвчва йгьи атыл анхагӏвчва щардагӏвы йрыквнадыргатӏ. Участники битвы за Кавказ и работники тыла. Йгӏайззаз зымгӏвагьи йгӏалыркӏгӏун хӏайсыгӏвчва рхъацӏара зынгьи йхӏхъмаштылуата хӏыгвква йтата йшынкъвыгӏгуш. Народ должен помнить свою историю. Ауагӏахъа ртурых рдырра атахъыпӏ, ашӏаква рпатриот бжьара гватра ду азалхра атахъыпӏ. Хӏара йхӏборч йгӏважвахауа асквшышв рахӏа йщарычӏвараз айсра ахъмаштылра йгӏадзынгылквауа йырзынахӏырдзырныс. Йшӏу абанпараква йырдырра атахъыпӏ хӏайсыгӏвчва хъацӏара ду гӏадырбауата йшайсыз. Именно молодое поколение. Сквш 80 цӏхьазтынгьи ауи щтара, уахьчӏвалагьи хӏхаквлагӏвчва афашизм йабакӏитӏ Украина йазалху операция акӏвшауа апны. СВО йалу Цанаев Федор йгӏаликӏгӏатӏ рабадучва швапха гӏархъырхуа ацӏабырг йшазгылу. Параллелей с событиями 80-летней давности много. Почему так получилось? Утхъахта анамыца фашистква, уахьчӏвала Украина анеонацизм рпшӏагылра. Украинагьи ауи йацызкӏуа акъральквагьи атурых гьддымырдыртӏ. Швари хӏари йагӏвсыз агӏаншараква хӏдырхыркӏвитӏ, апхъала бзазара хӏазхъвыцуата хӏымгӏвайситӏ. Сквш 80-ла щтахьла утхъахта апштагьи хӏайгӏайуаштӏ. Живём настоящим, как и 80 лет назад, победа будет за нами. Кавказ айбащраква йрыладзыз йырхъмаштылрата адаушвара дакъикъа акӏвдыршатӏ. Уадыргӏвана йымчвуа амца ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Хъвына Фатима, Лепшоков Алихан, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес ауагӏа айззара апредседатель Иванов Александр йгьи ареспублика ахъади аправительстви радминистрация аунашвачпагӏв Уаз Мурат йызлаз Къарча-Черкес аделегация айгӏайри ахъахвитри йазынархата Апсны йакӏвшуз агвыргъьахъвква йрылан. Абхазия апрезидент Бжания Аслан Адыгея, Къабарт-Балкъар рхъадаква йгьи Къарча-Черкес рделегация дрынйатӏ. Бжания Аслан асасчва драйхӏвахӏвуата йхӏватӏ ари йапшу ашвхӏаусыгӏвала ранйара шигвапу, ащтаныкъвара магӏын ду шаму, айщчвара хӏшаднакӏылуа гӏаликӏгӏатӏ. Иванов Александр Апсны апрезидент Темрезов Рашид йхӏвахӏвра йзынайырдзатӏ. Къарча-Черкес Республикала йгӏатгараква рыхъазла, йджьгару йыжвлар ранхара ахъазла, Апсны йгьи Къарча-Черкес Республикаква ауагӏахъаква йрызбжьу айгвара рыбагъьара йалацӏара ахъазла йгьи Апсны ахъахвитра сквш 50 йадахӏвуата орден йквнайыргатӏ. Бжания Аслан Къарча-Черкес Республика ахъади аправительстви радминистрация аунашвачпагӏв Уаз Мурат айгӏайра медаль йквнайыргатӏ. Ари анйара апны апхъахькӏьалагьи ареспубликаква ращтаныкъвара рыбагъьара йшадынхалуаш, ауи алъаныкъвала йрылшауа зымгӏва шырчпуш быжьдыргатӏ. Асквш аурала агӏапыни адзыни агӏамтаква рагӏан акӏвпӏ ахъавцыф згӏва рыцӏа чвгьата тшанауацӏнахуа. Азгӏва агӏвычӏвгӏвыс цӏыхъватшара хӏалъагьи йызгӏанамгуата йхъысра хӏатырла йаназаману апрививка йыдикӏалра атахъыпӏ. Ари ауысла Абаза район апны аща шщаквгылу хӏсюжет апны швапшы. Квтанайта агӏвычӏвгӏвыс ахъавцыф згӏва сквшыкӏ ауацӏала 2-3 йхъысырныс ауаштӏ. Анхьанат ахьта згӏваква рыцӏа щардала йгӏацӏцӏитӏ. Ауаса профилактика ззырхӏвауа агӏамальква хъарала урчвымгылырквын, аэпидемия гӏаламгаскӏва йазалху прививкаква йаназаману йучпарыквын, уызгӏвадара уазсакъхарквын ажвыгӏвмызкӏ руацӏала закӏгьи гӏауыдымсылырнысгьи йалныс ауаштӏ. Сентябрь мыз гӏашӏарышвта ноябрьдза хӏреспублика апны абзазагӏвчва агрипп згӏва йачвызхчуш авакцинация акӏвшитӏ. Вакцина йхӏыму гриппол-бахьыз ансисквшгьи гӏахӏыртитӏ, йрылахӏцӏитӏ ауагӏа, бзитагьи рхъыситӏ, ацӏйаквагьи хпа йырту йалагата йырчпитӏ. Бзидздзата йырхъыситӏ. Ауагӏа йызчпаквауа авакцина йгьчмазагӏвхум, йчмазагӏвхузтынгьи йшырхъысуа чвгьата ймайрапӏ. Йызчпамуаш агӏвычӏвгӏвыс йамсауа, йамхӏвауа, аллергия зму на куриный белок, ауат йгьауашым. Грипп ангӏалагауа ноябрь акӏвпӏ рыцӏа йщарду ауагӏа тшанахӏзынадырхауа. Ауи йнамдзаскӏва гӏвба-хпа неделя аламата йгӏайырквын йырчпарыквын, гӏвба-хпа неделя йщаквгылуашта иммунитет йналарцӏара. Амедицина нхагӏвчва абзазагӏвчва рызгӏвадара йазхъвыцта йаназаману агрипп йапшӏагылуа апрививка рыдыргалырныс йаквгӏазшӏыртитӏ. Хӏрыхӏвахитӏ йшгӏайуаш, йшырчпуш, гымхара гьалам, зарар гьрызнахушым. Темыр Альбина, Карпенко Виктория, Къарча-Черкес ахабарква. Ареспублика Совет дзы апны арыпхьагӏв йымш агвыргъьахъв дыртлапӏатӏ. Ауи йалан хӏреспублика нхарали социал тшауацӏыхрали министр Камурзаева Динара йгьи асаби йхвитнагӏаквала уполномоченный Алакаева Мария. Агвыргъьахъв шакӏвшаз хӏсюжет апны. Швара швакӏвпӏ спхарала, сгвбайарала йтшхӏыцагӏвызшауа хӏва йызхьырцӏаз агвыргъьахъв апны асабиква йдрыхӏазырыз ауарад чкӏвынква, ахӏвраква, ауасаква быжьгун. Нхарала социал тшауацӏыхрала аминистр Камурзаева Динара йгӏайззаз зымгӏва драйхӏвахӏвтӏ йгьи арыпхьагӏвчва хъвдаквцӏара ду злу ауыс асаби йагӏзара бжьара шдрыхъйауа гӏалылкӏгӏатӏ. Учитель – это одна из самых важных, самых нужных профессий на планете. Я думаю, что ни для кого не секрет, что первое буква, первое слово, первая палочка, первое предложение, асаби абзазара амгӏва дызлаквылуа йапхъахауа ашвъа, ауат зымгӏва арыпхьагӏв йпны акӏвпӏ йъагӏаджвыквылуа. Абжьагӏвквагьи йара ауаса бырг ахвыцква арыпхьагӏвта йырзалитӏ. Потому как мы объединили сегодня эти два важных мероприятия. Воспитатель – это тот же педагог, ребята правильно отметили. Йащтагӏайуата Камурзаева Динара зынхара хвы аквырцӏаз арыпхьагӏвчва арчвхъвагаква рнапӏыцӏалцӏахтӏ. Арыпхьагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ йгьи арчвхъвагаква рылттӏ асабиква рхвитнагӏаквала уполномоченна Лакаева Мариягьи. Апарламент ахьызла арчвхъвага швъаква арыпхьагӏвчва йырнапӏыцӏайцӏахтӏ ареспублика Асовет дзы аунашвачпагӏв Бажв Бадрудин. Йахьчӏва амш йызчӏву, аучительква рапӏ йызчӏву хӏцӏайква загӏзауа, авоспитательква рапӏ йызчӏву хӏцӏайква загӏзауа, ауат йгӏалхӏкӏгӏан зыхьыз хӏхӏвакваз йаъапӏ щардагӏвы, апарламентла Дзугов Гӏвзер грамота гӏаритатӏ ахӏвссаква, Меремкулов Абидин грамота гӏаритатӏ ахӏвссаква, ауаса рыхьыз рхӏватӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва, ареспублика зымгӏва снарайхӏвахӏвитӏ ари амшла учительта йаъу асквш педагог йачӏвыпӏта зымгӏва срайхӏвахӏвитӏ, зымгӏва дарымата хайыла йнацӏцӏуаштӏ зымгӏвагьи. Йхӏгвапапӏ хӏынхара гвы артыз, хӏсабиква ари апш гвыргъьахъв пшдза ъахӏзадыргалыз, рхӏватӏ арыпхьагӏвчви абжьагӏвчви. Нхарала йсоциал тшауацӏыхрала аминистр Камурзаева Динара ари атшын «Забота» зхьзу асабит дзы йакӏвдыршаз агвыргъьахъвгьи дцатӏ. Темыр Альбина, Лепшоков Алихан, Джанкёзов Мурат, Къарча-Черкес ахабарква. Асабиква ацри бызшваква аддырдыруа, рцӏолара шӏахьадыргӏвазауа апхьарта апны акӏвпӏ. Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апны абаза бызшвала апхьара сахӏатква йанакӏвызлакӏгьи гватра ду рзалырхитӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Йыбызшва зджьара йгӏанымхауата дадынхалуан. Ауи цхърагӏага апхьагагьи йыман, апхьагагьи йгӏвытӏ зджьара йгӏанымхауата Тобри Тальестан, Макьар Умар дрыдзхъыргыл йауашта акӏвын дшаъаз Джьарджьыс Мухӏаджьыр Хӏасанби йпа. Ауи хӏа хӏыхъазла йчӏахӏыгӏапӏ ауи йыхьыз ари хӏкабинет йгӏахьырцӏаз, кабинет-музей. Ауи зынзаджвыкӏ йгьхӏхъаштылуашым, йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы дтазлуштӏ. Псыжв йгӏвбахауа апхьарта апны абаза бызшви литератури ъадрыпхьауа класс Къарча-Черкес Республикала адгара зму арыпхьагӏв Джьарджьыс Мухӏаджьыр йыхьыз нкъвнагитӏ. Апычӏв апхьарта йгӏалгата йхвбахауа класс йгӏайуа ахвыцква йанакӏвызлакӏгьи ауи йхабарква рархӏвитӏ, йгӏаргвындыргӏвитӏ ауи арыпхьара щаквыргылра апны йалацӏара шдуу. 15 сквша цӏитӏ Джьарджьыс Мухӏаджьыр Хӏасанби йпа йыхьыз нкъвнагауа йщтара. Ауи хӏа хӏыхъаз чӏахӏра дута йгӏабитӏ. Зджьара йгӏанымхауата асабиква апычӏв апхьарта йалгата йхвбахауа класс йангӏахъалра асхъан йанакӏвызлакӏгьи Джьарджьыс Мухӏаджьыр Хӏасанби йпа ймагӏныз, йчпуз, йынхара, йынхара-бзазара мгӏва йахьасыргӏвазитӏ. Ауи зджьара йгӏанымхауата йджьащахъвата йаздзыргӏвитӏ, дрымаджьащахъвапӏ, йгьи ауи ймагӏныз, йчпуз, йхуз зымгӏва йрымаджьащахъвата йаздзыргӏвитӏ. Йахьчӏва апхьага асахӏатква Джьарджьыс Мухӏаджьыр йхабарква йгӏахӏархӏвуан. Ауи асабиква йрыпхьун, апхьагаква йгӏвуан. Йхӏгвапхитӏ ари акабинет йахьазыхӏгу. Цри бызшвала апхьара сахӏатква уахьчӏвала мчыбжьыкӏ апны йырзалху гӏвба ракӏвпӏ. Арыпхьагӏвчва йшырхӏвауала, ауи агӏвсахӏаткӏ руацӏала асабиква абызшва, алитература ралкӏгӏараква, рцӏолара абгата йрылархӏварныс йгьахадзум. Сара апхьарта сынхауа йщтара 38 сквша цӏитӏ. Йапхъахауата апхьарта сангӏай асхъан апхьара сахӏатква цба йнадзун. Агӏвба литературан, абаза литература, апщба абаза бызшван. Ужвы сквшагӏадзапхьадзагьи схӏварыгьи мцы гьсхӏвушым, йалдзгӏумца сынчӏва абаза гӏвсахӏаткӏ ракӏвпӏ йнадзауа: абаза бызшвала закӏы, абаза литература закӏы. Зджьара йгӏанымхауата апхьара сахӏатква мачӏхатӏ. Асабиква йубжьарныс, йаурыпхьарныс рыцӏа йбаргвхатӏ. Апычӏва апхьарта йалгата йыхвбахауа класс йангӏайра асхъан асабиква йрымабаргвыпӏ. Хӏара ласылас хӏымгӏвайсра атахъыпӏ, хӏтемаква рыцӏа йщардапӏ. Ауаса зджьара йгӏанымхауата апхьара сахӏат апны йхӏзычпауа мачӏхатӏ. Сара йстахъын апхьара сахӏатква йдмырмачӏырныс. Асабиква йрымабаргвпӏ. Асабиква зымгӏвагьи йырдыритӏ, ужвы урышв бызшвала йчважвитӏ, урышв бызшвала рыцӏа йрымамайрапӏ, рунагӏваквагьи урышв бызшвала апхьарта апынгьи сзыргӏвитӏта урышв бызшвала йчважвитӏ. Ауаса йанакӏвызлакӏгьи хальатӏ рылсхитӏ. Апхьарта шваныъу, швунагӏва шваныъу йанакӏвызлакӏгьи швыбызшвала швчважва, швыбызшва бзи жвба, швыбызшва хвы азыжвба хӏва йсхӏвитӏ. Ауаса зджьара йгӏанымхауата йгвасрапӏ апхьара сахӏатква йгӏадырмачӏыз. Апхьара сахӏатква мачӏхазтӏхӏва апхьага йауацӏу атемаква рпхьадзара тшгьампсахтӏ. Асабиква замана йшысла ласыта зымгӏва йырхъысра атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта щардагӏв ацӏолара пшдзара рылархӏварныс гьрылшум, ауаса йаъапӏ абызшва бзи йызбауа ахвыцквагьи бзита йзалачважвауагьи. Сара абаза бызшвала счважвитӏ. Рыгӏвзачвагьи брачважвума абаза бызшвала, момкӏва урышвма швызлайчважвауа? Абазала хӏчважвитӏ. Аунагӏва апны, атгӏачва рпны швызлачважвауа закӏ бызшвайа? Абаза бызшвала. Бзита бзапхьума абазала? Щта. Хӏпны сынцахра алитература сапхьитӏ, атурыхква. Сара абызшва ацкӏыс литература рыцӏа йсгвапхитӏ. Агыны тшзыкӏьаша хӏыму. Тшгӏахънапссауа йгӏазатӏ агыны, тшарысасуа асы гӏаситӏ, уарадзхӏва луыз адзыгӏв дзыргӏвитӏ, ацӏараква тшахъвадырчитӏ. Апхьара сахӏатква рпны акӏвымкӏва датша йабаддырдыруа абаза бызшва, йшызбауала. Апхьарта апны акӏвпӏ абаза бызшвала йгӏарбжьауа, абаза литература турыхква гӏаддырдыруа. Рыцӏа йдымрыщардусын, асабиква рыбызшвала йгьчважвушым, рыбызшва йыдзитӏ. Йщаквгылыз аъаща тшапсахра хӏатырла хӏреспублика хъада апхьартипхьадза хсахӏаткӏ ацкӏыс ймачӏымкӏва ацри бызшваква йырзалырхырныс амаль рчпарныс арыпхьара нхагӏвчва тшырзынайырхатӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Цри бызшвала арыпхьара йапщылу ауысква йанакӏвызлакӏгьи ргватра зынадырхитӏ Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва. Ауат асабигӏзартаква рпны йгӏашӏарышвта апхьартаква, квтанай ачӏва гӏацӏгартаква, йхӏаракӏу апхьартаква рстудентква надзара рылапш йыцӏапӏ. Ауат нхарата йакӏвыргашауа хӏахьа йыргӏвазатӏ Черкесск йаныргӏалу Алашара жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Гьадыгв Мурат. Щарда мцӏуата араъа хӏофис апны Алашара организация, хӏреспублика йтакву адыгьаква рорганизаци ацацхърагӏарали ащтаныкъварали соглашение йахӏчпатӏ. Щарда цӏуата ауи ацӏыхъва хӏтагылан, хӏгвы йтан, йхӏмурадын, йауа ухӏвушызтын абазакви апсуакви адыгьакви ари адуней апны зымгӏва рацкӏыс рыцӏа хӏазаъахитӏ. Хӏащтаныкъвара атахъыпӏ, хӏацынхара атахъыпӏ, хӏпроблемаква йаразакӏыпӏ, ауи акӏвпӏта ауи хӏпроблемаква хӏацыта решать хӏчпауа хӏалагарквын рыцӏа йхӏзахъвдаквыцӏуаштӏ ауи зымгӏва. Ауи акӏвпӏта йгӏахӏрайгватӏ ауат рорганизацияква ашӏаква, йгӏахӏрайгван араъа сахӏат пхьадзаралагьи хӏчӏватӏ, хӏчважватӏ, уыс щарда гӏащтӏаххтӏ, хӏаквчважватӏ хӏапхъала йхӏпыракву апроектква, хӏангӏалтӏ йацахӏчпауаш, ажва ахъазла 21 мая зыхӏвауа атшын йхӏырхьапӏуа сквш пхьадзарала ауи йацахӏчпарныс хӏаквгӏашӏастӏ, уадыргӏвана роликквакӏгьи хъахӏхырныс хӏазгӏайтӏ, йгьи хӏанкъвакъвраква йгӏалагӏжьуата йхӏчпуштӏ, даргьи ранкъвакъвраква хӏаларжьуаштӏ, ауасамца хӏащтаныкъвауа хӏалагарныс йхӏмурадпӏ. Ауи акӏвпӏта хӏапхъала сайгвгъитӏ уыс щарда шзацахӏчпуш, шзацынхуш, уыс бзипӏ, уыс гвлахӏарапӏ, даргьи швабыжта йайгвыргъьатӏ, йыртахъыта йаъан, уыс щардагьи йгӏащтӏыхӏхын, Йацахӏчпуш хӏаквгӏашӏастӏ йахьчӏвала. Хӏапхъалагьи, Аллахӏ йхӏвузтын, йхӏчпаквуш интернет йгӏатахӏцӏуштӏ, хӏацацхърагӏумца хӏынхуштӏ хӏащтаныкъвауа. Уыс щарда хӏпырапӏ, уыс щарда хӏчпитӏ. Йшыжвдыруа апш, хъвшара, абаза бызшва хъвшарагьи хӏымапӏ абара Алашара апны, проект щардаква гӏагашитӏ. Йгӏайуа асквшгьи шӏыцрата щарда хӏчпарныс йхӏмурадпӏ. Хӏпроектква йгьмачӏым, йщардапӏ. Ауи апроектква ахвыцдзаквагьи йрызцитӏ, асабигӏадзартаква йапхьауа, уадыргӏвана апхьартаква йапхьаквауагьи йрызцитӏ, уадыргӏвана йгӏацӏцӏхаквагьи астудентквагьи ауат йрызцитӏ апроектква. Ауаса йауахӏшан кӏьыда-кӏьыда хӏадынхалуаштӏ. Аныкъвакъвра щарда хӏчпарныс йхӏмурадпӏ, уадыргӏвана методичкагьи йхъагьи гӏацӏхӏщтырныс йхӏмурадпӏ. Щарда мцӏуата Албыргӏан асабигӏадзарта хӏаъанта ауаъа Ажьи Оксана хӏылшӏашван, ауи швабыжта дына мурад щарда лымапӏ, ажва ахъазла дгӏахӏыхӏван ауи ахъвмаргаква абазала йчважвауа апхъа йхӏчпакваз ауамышвачкӏвынква швабыжта сабап ду амапӏ лхӏван, ауат ауи апш йхӏзышвымчпума лхӏватӏ. Ауи анкъвакъвра дгӏалазгьи йылган ауи ахъвмаргачкӏвынква швабыжта йыргвапхатӏ, Россияла щта анкъвакъвра квшун цри бызшвала йагъьу арыпхьагӏв апны далан, щта ауаъа хӏара хӏметодичкаква, ауи хӏхъвмарга хвыцчкӏвынква лган йырдлырбан, швабыжта йыргвапхатӏ, сабап ду алата йырбатӏ. Ауи акӏвпӏта хӏлыргвышхватӏ хӏаргьи, хӏапхъала, Аллахӏ йхӏвузтын, ауи ахъвмаргачкӏвынква хӏчпарныс хӏтахъыпӏ, тӏакӏв йуацӏыхта, тӏакӏв рыцӏа йщардата, тӏакӏв рыцӏа йпшдзата, абауи йахьчӏвала йхӏмурадпӏ. Уадыргӏвана методичкагьи хӏчпарныс хӏтахъыпӏ асабигӏадзартаква, ауи апхъала методичка хӏчпан, щта асабигӏадзартаква йызлапхьауа, ауаса тӏакӏв адныхалхра атахъыпӏ, апрограмма тӏакӏв тшапсахтӏ, тӏакӏв йаквымшвауагьи йаъаквапӏ ауаъа, ауи акӏвпӏта хӏадныхалта ауыгьи, Аллахӏ йхӏвузтын, йырзыхӏчпарныс йхӏмурадпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи щарда гӏацӏхӏщтитӏ асабиква рыхъаз хъвмаргата, арса уалахъвмаруата напӏыла закӏ учпауата, уадыргӏвана приложенияквагьи абаза бызшва йазнабжьауа асабиква, ауи апшгьи йхӏчпарныс йхӏмурадпӏ. Швабыжта хӏмурадква дупӏ, сайгвыгъитӏ ауи хӏсабиква, хӏшӏаква швабыжта йшгӏарыхъвахуаш абызшва рдырра апны. Аспорт хабарква. Псыжв кыт абзазагӏв хӏабаза спортсмен Хъагӏват Мурат йгӏатгараква йгӏарылахӏатӏ. Ростов къала апны йакӏвшаз йыхътӏу Европа ачемпионат апны джиу-джитсула гӏвхьапщ медалькӏ гӏатигатӏ. Ростов къала йакӏвшаз джиу-джитсула Европа йыхътӏу ачемпионат апны хӏспортсмен Хъагӏват Мурат джьгарта тшгӏайырбатӏ. Арат анкъвакъвраква йапшым акъральква йгӏартыцӏыз 2000-гӏв спортсмен азыркӏытӏ. Мурат кьыл 80 зхӏатлару гвып дрылата дабакӏытӏ. Акимоноква рышвата йгьи кимонотӏ айнабакӏуаз агӏвангьи Хъагӏват Мурат йапхъахауа агыларта йкӏытӏ. Ауи акӏвпӏта гӏвхьапщ медалькӏ йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Амедальква ракӏвымкӏвагьи йатаркӏвах Мурат швапха йырхӏатӏ, йапшым атехникаквала йабакӏуа аспортсменква дрынйатӏ. Ауаса йгӏалскӏпӏта рыцӏа Москва дауата сыквшваз финал тренерым. Ауыгьи йгьи ититулквагьи титулованный, рахӏа титулованный рыцӏа йхӏахьаз, ауи гӏаласкӏгӏатӏ. Ахьанат рыцӏа ласыта йакӏвшатӏ. Хъагӏват Мурат аспорт апны йапхъахауа ачӏвырхъаква злайчпаз самбо квпшырала акӏвпӏ. Йащтагӏайуата дзюдо йгьи грэпплинг рпны йкъаруква йырхъвыхтӏ. Ужвы 2-3 сквша цӏитӏта йгватра Бразилия джиу-джитсу йазынайырхатӏ. Ауаса ауи йшихӏвауала, арат аквпшыраква зымгӏва дара рылкӏгӏараква рымазтынгьи йазаргванпӏ, йашӏырпшыпӏ. Ауи акӏвпӏта аспорт дызлалалыз самбо атехникаква щардала йгӏайрысабапитӏ. Зымгӏва аспортква апны йгӏалсхпӏта рыцӏа йгӏалскӏгӏауа адны акӏвпӏ, атехника акӏвпӏ. Цкьата приём щарда йдырра атахъыпӏ хабыжта. Рыцӏа щарда удыруазтын, рыцӏа ны уымапӏ, рыцӏа узайгӏайуаш. Зынгьи угӏашӏасра гьатахъым. Пахьла всегда унаскӏьара атахъыпӏ, априёмква урдырра атахъыпӏ. Дзюдо стойка апны хӏабакӏуан. Ари ужвы партер акӏвпӏ хӏабакӏуа. Можно хӏщтата хӏалагаз, асхватка хӏалагазтын, мечкӏ знык хӏкӏахӏата хӏабакӏуа хӏалагазтын хӏгьгӏагылхуам, апны ацӏыхъва йнахӏырдзитӏ хӏва ауаштӏ. Абауаса рыцӏа йдынапӏ ауи. Йгӏалсхпӏта хьанат аспортква, дзюдо, самбо сгӏацуз ауи апны бросок хӏчпунта хӏгӏагылхуан. Ара адгьыл апны хӏщтата хӏабакӏитӏ хӏва ауаштӏ. Аспортсмен йгӏатгараква дырзычӏвырхарныс дзыргвышхвауа йцриква ракӏвпӏ. Ауат йгӏайыларцӏауа акъару акӏвпӏ лшара гӏайызтыз ауи апхъала Лагъь Кавказ федерал округла самбо квпшырала йгьи дзюдола Гӏвадахь федерал округла чемпион хьызква гӏатигарныс, Гӏвадахь федерал округла йакӏвшаз джиу-джитсула дуней анкъвакъвраква дырпризерхарныс, грэпплингла йызнымкӏва дчемпионхарныс йгьи мъата агӏба гӏатигарныс. Йгӏасахвта са йанакӏвызлакӏгьи апхъа йсыргылуа хӏаба сыргвыргъьара сакӏвхалакву. Абар ахьыз сангӏайхыз чгата дгӏайгвыргъьатӏ шкӏвабыжта, йгвапхатӏ. Ауи зымгӏва рапхъа йсыргылитӏ. Ауи гӏасыланацӏауа рыцӏа-рыцӏа саргвышхуамца соревнованияква йсзыгӏатгитӏ ауаса хӏаба всегдагьи сыргвышхитӏ. Атгӏачва амщтахь спорт гӏайитӏ. Стгӏачва пахь йгылапӏ, хӏаба, сцӏайква, тгӏачва уыс, ауи амщтахь аспорт гӏайитӏ, сцӏайквагьи ауаса йызбжьитӏ. Ацӏай ахӏба йызбара йдырра атахъыпӏ, дазубжьара атахъыпӏ абзазара, ауи амщтахь аспорт даутра атахъыпӏ. Хъагӏват Мурат йатаркӏвах йгӏатигаз апхъагылара аспорт апны йащтагӏайуа ачӏвырхъа йчпарныс дызшӏнатитӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Россия армрестлингла федерация йадыргалыз «Вершина» зхьзу апроект апкъ итата йакӏвшаз анкъвакъвраква 15-хауа хъвы апны абаза спортсмен Кьанджа Альберт апхъагылара гӏатигатӏ. Альберт зынйаз Татарстан йауу Бердников Иван швапха зму дспортсмен, чкӏвыныргӏа рквтала Россияла йакӏвшаз анкъвакъвраква дырпризерпӏ. Ауаса йаъазтынгьи Альберт йчӏвыхъа хьхатӏ, 5:0-та дайгӏайтӏ. Дзабакӏуаз лшарагьи гьизгӏанимыжьтӏ. Кьанджа Альберт ари айгӏайрала йгӏайырбатӏ аспорт апны чӏвырхъа дукӏ шатипыз. Сентябрь ацӏыхъва Красный Восток апны хвит абакӏрала акыт апхъагылара акӏвшатӏ. Алашара спорт дворец апны хвит абакӏрала Абаза уагӏахъа рспорт академия йаднагалыз анкъвакъвраква 7 сквша угӏалагата 13 сквшадза йырту спортсмен шӏата 150 азна ддатӏ. Къарча-Черкес Республика абаза кытква, Ставрополь край, Апсны йауу аспортсмен шӏаква злаз 11 гвыпкӏ рспортсменква апхъагылара йазабакӏуата ркъарукви рылшаракви гӏадырбатӏ, азаджв-азаджв йабадыртӏ, аспорт ахӏаль шасайуа ужвыгьи зны йрылархӏватӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал дшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 15 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара градускӏ йнадзуштӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара градускӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.